Halo Sobat Inovatek semuanya, ketemu lagi dengan saya. Kali ini saya akan memberikan preview atau tutorial mesin terbaru dari Inovatek, yaitu mesin pengerol karton ukuran 50 cm merek Inovatek. Oke, langsung saja kita akan menuju ke tutorialnya. Oke, untuk yang pertama-tama saya akan menjelaskan di bagian mesinnya, yaitu untuk yang pertama di samping kiri di sini terdapat untuk tombol emergency. Lalu di sebelah kanan ini ada power switch. Ini nyala hijau indikatornya ya bahwa mesinnya sudah menyala. Lalu di sini ada untuk settingan heating switch. Jadi kita rubah untuk pola panas yang nantinya berhubung dengan termo ini ya untuk pengaturan suhunya. Lalu yang di sebelah sini adalah pengaturan regulasi untuk kecepatan perputaran roller. Ini untuk heating switchnya kita akan coba putar ke kanan. Nah ini harus ditekan dulu ya, kita tekan. Nah ini lalu kita putar ke kanan. Untuk angka panasnya di sini saya memakai ke 90. Oke, ini saya pakai di angka 90 untuk pengaturan panasnya ya. Lalu di sini saya akan coba nyalakan. Saya akan tekan. Nah ini untuk pengaturan kecepatan roller. Ini bisa kita putar, semakin tinggi angkanya akan semakin cepat perputaran rollernya. Lalu untuk di sebelah kanan atas di sini terdapat dua settingan atau dua tuas untuk setting maju mundur terhadap roller pemanas ini ya. Jadi ini kita bisa putar ke kiri atau putar ke kanan untuk melihat rollernya ini settingannya biar dia bisa maju dan mundur. Nah, untuk di bagian roller, ini saya jelaskan untuk roller yang di bagian atas adalah roller yang berputar. Dan di bagian bawah ini, rollernya juga berputar ya. Dan untuk satu roller kecil yang di bagian depan, ini merupakan roller untuk pemanasnya. Jadi ini yang membantu nanti menekuk atau pengerolan di bagian bahan karton yang akan kita produksi. Oke, di sini saya mempunyai beberapa karton yang akan saya coba untuk produksinya. Jadi untuk yang pertama-tama kita bisa lihat untuk di indikator panasnya apakah sudah sesuai atau belum. Jika sudah, kita bisa langsung produksi. Jadi untuk cara kerja mesinnya adalah ini bahan kartonnya, ini kita langsung saja kita masukkan di bagian roll seperti ini. Ini nanti kita bisa bantu untuk kita lengkungkan seperti ini ya. Jadi yang pasti ini bahan kartonnya kena panas juga untuk pemanasnya ini agar dia bisa melengkung secara sempurna. Ini yang kedua. Oke, ini untuk beberapa hasilnya tadi yang sudah dibuat produksi ya. Jadi
untuk membuat karton jadi seperti ini. Jadi untuk kita setelah dipanaskan kita masukkan dengan menggunakan pemanas ya nih. Nanti kalau untuk beberapa ukurannya ini bisa disesuaikan secara kebutuhannya ya. Demikian untuk review dan tutorial mesin terbaru dari Innovatek, yaitu mesin pengerol karton 50 cm merek Innovatek. Semoga bermanfaat untuk sobat-sobat Innovatek semuanya. Tunggu video-video tutorial lainnya yang lebih asik dan menarik. Salam dari saya, sukses selalu.